at work at 6-7 hours where your energy coming from แต่ออกกำลังกายนี่มันช่วยได้เยอะเลยนะทำให้เราเราทำแล้วก็เข้าไปทีละชั่วโมงหอบแห้วออกมาเนี่ย ไม่ได้พักนะแล้วก็เราสเตรสอะถ้าเราเครียดอะมันจะเหนื่อยอ้อยเหรอไม่หายเงียบไปเลยช่วงหลังที่ยุ่งไม่โทรหาตอนสุดท้ายโทรไปหามัน
we can do good video on the table. It look better. Yeah. You know, so you can pause. Just make sure your back legs straight, your arms straight, your back straight, so you don't enjoy yourself when you do this stretching for your arms. Just like yoga. Yoga stretch. Lazy yoga.